إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. عباد الله، اتقوا الله تعالى واعتبروا بآياته. يقول الله سبحانه وتعالى: وهو الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا. قد جعل الله تعالى الليل يخلف كل واحد منهما الآخر ليستدرك الإنسان ما فاته من عمل، يصحح من أخطائه، ويردع عن الذنوب، فكل ذلك مدعاة للتذكر والتفكر والاستدراك. بلى والله، فهذه دعوة لنا جميعا أن نتوب إلى الله تعالى ونستدرك ما فات، فإنما الأعمال بخواتيمها. En yetti Allah subhanahu wa ta'ala, taguɗo en, o woodini en. No yetta mo kanko Allah subhanahu wa ta'ala, wonɗo e lontindirde ɗii ɗoo duuɓi, o tawna mo o faalaa, o waasina kadi mo o faalaa. O jarna mo kanko Allah subhanahu wa ta'ala e dow dokke makko ɗen e moƴƴereeji makko ɗin. Miɗo seedoo alaa reweteeɗo e goonga, nafa rewɗo lorra mo rewaali, si wanaa kanko Allah subhanahu wa ta'ala gooto. O heɓataa kadi mo o kafi. Miɗo seedoo oo koohoojo meɗen ɗoo, Nelaaɗo meɗen Muhammad bun Abdillah, ko jiyaaɗo makko, wanaa kafidiiɗo makko. Takkindirgol innde Alla nden e innde Nelaaɗo on, sallallahu alayhi wa sallam, ka noddinaandu e ka darnaandu e nokkeeli heddiiɗi ɗiya, ɗum wi'aa hiɓe kafi, bal ko holli ko teddungal ko Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam okkaa kon, kono ɗum hollaa kanko e Allah subhanahu wa ta'ala hiɓe kafi, bal a wonii julɗo o nde seediɗaa Muhammad ko jiyaaɗo. Hino seedoo oo ɗoo ko jiyaaɗo Alla, ko nulaaɗo makko, wonɗo e noddude faade e welayee Allaahu subhaanahu wa ta'aalaa. Yamirooje ɗe o yamiri ɗen fow, kanko Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, o yamiraali ko tawata ko ko welata wonkii makko, bal ko o yamiri ko ko welata Alla. Ko o haɗi kon fow, o haɗiraali fii no metta mo. Bal ko o haɗiri ko ɓay Alla no haɗi. Toro Alla subhaanahu wa ta'aalaa yo juulu e Nelaaɗo e ɓeynguure maɓɓe nden e sahaabaaɓe maɓɓe ɓen, o hisna ɓe. Jiyaaɓe Alla, haray miɗo wasiyoo, wasiyoo gooto kala e mooɗon hulgol Allaahu subhaanahu wa ta'aalaa. Si wi'aama julɗo yo hul Alla, ko ɓay ko julɗo wi'etee yo hul Alla. Allah subhanahu wa ta'ala ko gomɗinɓe ɓe o jaɓi no gomɗini ɓen, o noddi, o wi'i ɓe hul Alla. O wi'i, "يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون." Ko onon yo gomɗinɓe, hulee Alla. No Alla haani hulirde non, wota on may si wanaa ko on julɓe. Buy e janngooɓe Alqur'aan rewnayɗo ɗemngal mun ngal feƴƴa, kono hara haqqille maɓɓe ɗen a taskaade ko ɓe woni wowlude kon. Ko waɗi nde neɗɗo no yaha haa Alla subhanahu wa ta'ala noddira mo innde gomɗinal. Ɗen anndi ɗum ko martaba tuubuɗo non ko Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah jaɓane ko a gomɗinɗo. Idan ɓe Allah jaɓani ɓen ko ɓe gomɗinɓe, ko ɓen o wi'i yo hul Allah. Ko ɓen kadi o wi'i yo rew reweteeɗe ɗen fow ñande nde ɓe maayata, tawa hiɓe wondi e diina maɓɓe kan. Idan, hulen Allah subhanahu wa ta'ala, taskoɗen e ɗii maandeeji makko ɗi o woni e waɗde. Allah subhanahu wa ta'ala yiirataake gite, o nanirtaake noppi, o anndirtaake barngol ukkotoongol. A so'irtaa mo ko waɗɗaa ka hunnduko maa lensi. A anndirtaa mo junngo maa ngon, sabu a memi tawa no wuli maa no ɓuuɓi. Bal ko anndirtaa Allah, ko ko o waɗi e ko ko woni e waɗde e hoore ndii ɗoo leydi. Ko tawata waawataa wonde alaa waɗɗo, e hin waɗɓe ɓen fow jaɓaa ko kañum waɗi. Ɗii piiji wonɗi e lontondirde e hoore meɗen, hitaande no lannude wonde no arde, jemma no weetude ñallal ara, jannguɓe ɓen fow ka ɓiɓɓe Aadama heɓaaki mojobu wi'u kun kañum, ko kañum moƴƴini jemma e ñalawma. Heɓaaki société maa laamu wi'ungu kañum waɗi leydi e kammu. Heɓaaki wi'uɓe kañum waɗi lewru maa kañum waɗi naange. Ɗii piiji wonɗi e feƴƴude e hoore meɗen, ɗi tawata ganndal men waawataa ɗi dartaade. Jawdi men dartaade. Doole kala ko ɓiɗɗo Aadama mari kon, ko haɓirta ɗimmo makko waawataa ɗi dartaade. Ɗun ɗoo no jeyaa e maandeeji holluɗi no woodi wonɗo e waɗde ɗin, hombo woni on? Ko Allah subhanahu wa ta'ala. Idan, faamataa ɗun neɗɗo mo taskataako. Haray Allah subhanahu wa ta'ala o wi'i en ka deftere makko teddunde, ka Alqur'aan, o wi'i ko kanko Allah, wanaa goɗɗo goo. Ko kanko Allah woni waɗɗo jemma on e ñalorma on lontondirooji ɗiɗi. Oo ɗoo yaha, oo ɗoo ara, oo ɗoo yaha, oo ɗoo ara. Haa hannde goɗɗo e majji tultaali, leetaali. Waɗɗo ɗun on, o wi'i ko kanko Allah subhanahu wa ta'ala. Ko fii honɗun o waɗani ɗun? O wi'i, "لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا." Ko fii on neɗɗo tawɗo no faalaa annditude ko laawinoo mo kon e ñallal ngal hanki, o waɗa ɗun e ñallal ngal hannde. Faalanooɗo anndutude ko feƴƴini mo kon e oya jemma o waɗaali e moƴƴere, o waɗa ɗun e oo jemma wonɗo e arde ɗoo. Wonande on neɗɗo faalaaɗo jarnude Allah subhanahu wa ta'ala, hara wanaa jarnugol mo tun wi'ugol Allah jaaraama, bal jarnirgol mo kuuɗe e konnguɗi, waɗugol piiji makko ɗin ka o wi'i ma ya waɗɗi ɗon, waɗaa ndarɗe maa ɗen ka o wi'i ma ya ndaaru ɗon, jentinaa nanɗe maa ɗen ko o wi'i ma ya jento kon, wowliraa karaho maa kon ko o newnan ma. Meemiraa junngo maa ngon kon, loowaa ka reedu maa ko tawi kon no dagii yaagol nder ton, naɓaa awra maa on ka dagani maa ɗon. Ɗun ɗoo woni jarnugol tun Allah jaaraama. Ɗee tere ɗe o halfin maa kanko Allah subhanahu wa ta'ala, o newinan maa yo a gollitir ɗe e neemaaji hertiiɗi. O haɗu maa goɗɗi goo no ton, ɗi tawi si a gollitirii a heɓay lorra. Si a waɗii ɗe ka o haɗu maa ɗon, haray a jarnaali mo. Idan jarnugol mo ko ƴettugol tere maa ɗen gollitira ka o wi'i maa yo a gollitir ɗon. Ƴettugol neemaaji makko wonɗi ɗin ka yaasi, ɗi notaaki e ma'a, waɗaa ɗi ka o wi'i maa yo a waɗ ɗi ɗon. Ɗun ɗoo woni kanko Allah subhanahu wa ta'ala ko waɗiri jemma on e ñalorma on, ko liman arada an yadhakkara aw arada shukura. Fii on neɗɗo faalaaɗo moƴƴintinde palje muuɗun ɗen, haɗugol hoore mun e bakkaatuuji, o tuuba, o rutto faade Allah subhanahu wa ta'ala, haray ɗun ɗoo no noddi gooto kala e waajitagol, e miijitagol, e heɓɓitagol. Ɗii ɗoo ko piiji tati ɗi Allah subhanahu wa ta'ala waɗi fii yo neɗɗo on malu. Waajitagol ko yi'ugol ka ɗimmo maa on rewdaa ɗon, batte konngol ngol o wowli hara a wowlaali ngol. Yi'ugol ka ɗimmo maa on rewdaa ɗon, batte kuuɗe ɗe o huuwi hara an a huuwaali ɗe. Ko ɗun wi'etee waajitagol. Ɓe wi'i, "Man lam yatta'iz bi ghayrihi, itta'aza bihi." Si a yi'ii ko ɗimmo maa waɗaa, a waajitaaki ɗon, goɗɗo goo yi'oyay ko waɗaɗaa waajito. Si neɗɗo yeddii Allah subhanahu wa ta'ala, haa o maayi, an tigi a yi'ii oo ɗoo yeddii Allah, huunde alaa ko o waɗata hannde kadi, si aduna on fow mooɓike e hoore fure makko on, ko ɓe waawi wi'ude ko yo Allah yaafo mo. Bani Aadama ko yiɗaa woo, ko teddi woo, ko hitti fii makko woo, mooɓiiɓe e hoore fure makko ko waawi wi'ude, Allah yaafo mo. Si Allah wi'i mi yaafataa, ko hombo waawi goɗɗum? Wa man yaghfiru dhunuba illa Allah. Hombo woni yaafotooɗo bakkaatu si wonaa Allah? Idan, si a ñallidii e goɗɗo, a hiiridii e makko, a waalidii e makko, o duumike e hoore bone haa o maayi e hoore ɗun, si tawii a faalaaka heɓude problème mo heɓi on, haɗito e ko wonnoo e mun kon, ko ɗun wi'etee waajitagol. Idan, e miijitagol neɗɗo mo miijitataako, ko wi'etee miijitagol, ko gollitirgol haqqille muuɗun ɗen. Margol haqqille e haqqilgol naa gootun. Neɗɗo no mara haqqille hara o haqqilaali. Wano tawiri non hiɗa mara gite hara a yi'aali. Wano tawiri non hiɗa mara noppi hara a nanaali. Wano tawiri non hiɗa jogoo hunduko hara a wowlaali. Idan haqqille ɗen kadi ko aala. Ko si a gollitirii, si naa no waawi waalaade ka hoore maa ɗon hara nafaali hay fus. Idan gollitirgol haqqille maaɗa ɗen ko miijitagol. Taskagol piiji ɗin, miijitagol piiji ɗin, eɓɓindira. Ko ɗun ɗoo wi'etee haqqilgol, ko ɗun wi'etee miijitagol. Neɗɗo on himo mari ko o miijitoo. Miijitagol ko feƴƴi, ɗaɓɓaaka e bani Aadama. Neɗɗo on ko haani maapaade ko ko woni yeeso makko kon. Ko woni yeeso maa kon no ɗuuɗi. Si en wattanii yila, buy ka aduna ɗoo tawo, yimɓe wonnooɓe waɗa ɗoo taswif, ko haa mi heɓa ɗun ɗoo si mi waɗa ɗun ɗoo, ko haa mi gayna ɗun ɗoo si mi waɗa ɗun ɗoo, woodii ko yani heediiɓe kon ko ɓe faala, hara ɓe waɗaa ko ɓe haannoo waɗde kon. Ko fawata ɗun bani Aadama ko anngal miijitagol e anngal taskagol. Si wonaa ɗun, si ñallal weeti, ko haani waɗde e ngal ñallal ɗon, ko waɗu ɗun e ngal ñallal ɗon, wata a wi'a a accay haa janngo, parce que a anndaa janngo si tawete. A anndaa janngo si tawii ma tawa hiɗa waawi waɗde ɗun kadi. Idan ɗun ɗoo, Allah subhanahu wa ta'ala o waɗi jemma e ñalorma fii yo neɗɗo on tasko, fii yo o miijito, fii yo o waajito. Ɗun ɗoo no noddi en, en fow meɗen, yo en tuubu ruttoɗen faade Allah subhanahu wa ta'ala, sabu bani Aadama on, sonjaa makko on ka aduna ɗoo, e sonjaa makko on ka laahara, ko bakkaatuuji makko ɗin. Subhanahu wa ta'ala o wi'i, "Ma yaf'alu Allahu bi adhabikum in shakartum wa amantum wa kana Allahu shakiran alima." Ko fii honɗun Allah leptanta on? Si on jarnii mo e hoore neemaaji makko ɗin, on gomɗinii mo, ko fii honɗun o leptanta on? No jeyaa e sifaaji Allah ɗin, jarnugol waɗɗo ko o wi'i kon, jarnugol accuɗo ko o haɗi kon, No jeyaa e sifaaji makko ɗin kanko Allah subhanahu wa ta'ala, kala alhaali mo wonɗaa, kala nokku ka wonɗaa, kala no wonirɗaa, kala ko jokkuɗaa, himo anndi fii muuɗum. Huunde alaa ko tawata ko so yeetama, so annda ɗum e maaɗa. Idan, Allah lettataa bani Aadama on nii tun. O jarribataako bani Aadama on nii tun. Problème bani Aadama on, sen ndaari taariika yimɓe attiiɓe ɓen ka hoore leydi ɗoo fop. Ko Allah janti e hoore maɓɓe heɓunooɓe bone ɓen, ko Allah janti kon e hoore maɓɓe, ko sabu bonnereeji ɗi ɓe bonnunoo Allah jarribori ɓe. Halkanooɓe ɓen e maɓɓe kadi ko sabu bonnereeji maɓɓe. Idan neɗɗo on no haani anndude gaño makko on, bone makko on, perdi makko ɗin, ko yeddugol makko Allah subhanahu wa ta'ala. O tuuba, o rutto faade e Allah. عباد الله، أنتم في شهر عظيمة، عظيمة مكانته، قديمة حرمة. شرفه الله تعالى وجعله من الأشهر الحرم التي قال الله عز وجل فيها: إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض منها أربعة حرم، ذلك الدين القيم، فلا تظلموا فيهن أنفسكم، فبادروا بالأعمال الصالحة فيه، لا سيما الصيام. فعن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: أفضل الصلاة بعد المكتوبة الصلاة في جوف الليل، وأفضل الصيام بعد شهر رمضان شهر الله المحرم، فطوبى للذين صاموا يوم عاشوراء، يوم تاسوعاء وعاشوراء، امتثالا لأمر النبي صلى الله عليه وسلم. Jiyaaɓe Allah, haray annden nduu lewru ndu wonɗen e muuɗum ɗoo. Lewru anndaandu ndun ka ɗemngal meɗen innde jombente. Ɗen anndi haray ka julɓe ɓen, nduu ɗoo lewru woni lewru aranndu e hitaande julɓe ɓen, ka kalanduriyee julɓe ɓen, ko nduu ɗoo woni lewru aranndu ndun. Gila nde ma Seydina Umar radiyallahu anhu wa ardaah, o lonti, o ndaari, o tawi enen julɓe ɓen hiɗen haani wonde julɓe hoore meɗen. En haanaa gollitirde ko nasaara moƴƴini wallini. En haanaa gollitirde ko yahuudu moƴƴini wallini. Enen kadi en heɓataa wa Alqur'aan, tawa en waawataa wonande hoore men e piiji meɗen ɗin. Idan, o mooɓi sahaabaaɓe wuurunooɓe nden ñande ɓen, ɓe diisondiri fii waɗugol oo ɗoo kalanduriyee Islaam, ɓe fottani waɗugol kalanduriyee on, ɓe diisondiri kadi ko lewru hondu ɓe fottanta fii waɗugol lewru aranndu nder kalanduriyee on, ɓe haldi, ɓe fotti ɓaawo, ɓe buy addi pehe, wondema ko nduu lewru jombente ɗoo, ko e nduu Allah waɗi sabu Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam feri, ko e mayru goonga e fenaande serti, goonga o woni feere, fenaande woni feere. Idan nduu ɗoo lewru, haray ko lewru ndu tawata fiyaake muuɗum no mawni, ko marndu hurum ado Islaamu arde, Islaamu ari kadi tabintini hurum mayru on. Allah subhanahu wa ta'ala o wi'i en ka deftere makko teddunde, wondema dey yo en anndu kontoore lebbi ɗin ka Allah ko lebbi 12. O wi'ino e ɗin lebbi 12, lebbi nayi mawninaaɗi fii muuɗum, lebbi harminaaɗi waɗugol gere e muuɗum, honɗi woni ɗin? Ko sabbordu donkin e donkin e jombente e rajib. Idan, sabbordu donkin e donkin e jombente, nduu ndu wonɗen ɗoo e rajib. Nduu lewru jombente ɗoo no jeyaa e teddungal ko ndu mari kon ka Islaam. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɓe maaki, alaa e julde ɓurnde moƴƴude si feƴƴii farillaaji ɗin jowi, hewti immagol jemma juula. Immagol jemma juula no jeyaa e julɗe ɓurɗe moƴƴude ɗen fow si feƴƴii julɗe ɗen jowi. Si feƴƴii waɗugo farillaaji ɗin jowi, a maraa leere mo juulataa heɓaa baraaji, wa si tawii a immike jemma a juuli. Ɓe maaki alaa korka ɓurka moƴƴude si feƴƴii lewru suumayee ndun hewti hoorugol e nder nduu lewru jombente ɗoo. Ɗun ɗoo no jeyaa e teddungal jumayru. No jeyaa e muuɗum, ɗen anndi Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɓe maaki, wondema hoorugol ñande 10 jombente ko feƴƴi ɗoo ko, haray ɓe tanƴini si neɗɗo waɗii ɗun, Alla montanay joom mun bakkaatu hitaande feƴƴunde nden, sabu ko hoori ñallal ngal ko. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, ɓe hooruno ñande 10 jombente. Ɓe fodi, ɓe hooray jeenay, Alla tawnaali ɓe. Sahaabaaɓe ɓen hoori, ɓe yamiri kadi julɓe arooɓe ɓaawo ɓen haa darngal daroo, yo on tii hooru jeenay e 10. Idan, wonande mo heɓaano ɗun ɗon maa anndaano haa ɗun feƴƴi, haray hay jooni moƴƴere laawaaki mo, hoorugol e nduu ɗoo lewru ko moƴƴere moolanaande. Haray nduu ɗoo lewru, moƴƴereeji buy no e muuɗum, kono no woodi kadi piiji buy sincaaɗi waɗaa e nder mayru, ko tawata julɗo on haanaa goonginde, o haanaa gollitirde kadi. Katinorgol lewru ndun, wanaa non nduu ɗoo tun kadi. Kala lewru katinoraandu haanaa. Lewru maraa kata, lebbi ɗin fow ko ɗi gootun ko Allah subhanahu wa ta'ala. Wi'ugol setataako e nduu lewru ɗoo, jombataa e nduu lewru ɗoo, woɗaaji kala ko aldaa e kontugol, ɓay diiwal kala, jamaa kala e façon woɗaaji mun e nduu ɗoo lewru, kala woɗa neɗɗo mo waɗi sabu nduu lewru ɗoo no darii, yo anndu o woɗa ɗon ko immorde e seytaane, wanaa immorde e Allah subhanahu wa ta'ala, wanaa immorde e Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam. Allah waɗaa kata hay fus e lewru ndun, o waɗaa kadi woɗa hay fus e lewru ndun, si wanaa hurum ko lewru ndun jonnanoo kon, wondema hari Arabu ɓen, ado Islaamu arde, hari ɓe haɓataano e nder ɗii ɗoo lebbi nay. Ɓe heewno haɓugol hakkundeeji maɓɓe. Kono si sabbodu donki darike, ɓe fowtotono haa donki lanna, jombente lanna, si ɓe fuɗɗoto ko sabbodu paran. Idan, si Rajibi kadi darike, ɓe fowtotono. Ɗii ɗoo hari ɓe haɓataano, Islaam kadi tabintini oo hurum ɗoo, holli wondema haray julɗo haanaa haɓude e ɗii ɗoo. Kadi si neɗɗo waɗii bonnere e ɗii ɗoo, ɓuri si tawii ko e lebbi ɗiya wonnoo, woni ko waɗi ɗum. "Fala tazlimu fihinna anfusakum." Wata on tooñu e nder ɗii lebbi hurum ɗoo hoore mooɗon. Bi maanaa neɗɗo on haanaa tooñude hoore mun e lebbi ɗin fow, kono non si a tooñii hoore maa e ɗii ɗoo, haray bone on no ɓurti ka wonnoo ɗon kadi. Haray nduu ɗoo lewru eɗen haani enen julɓe ɓen anndude kalanduriyee meɗen on. No jeyaa e musiiba men ɓurɗo mawnude, ittugol bote e ko sahaabaaɓe mawninnoo kon. Welsindagol yangi sahaabaaɓe attiiɓe ɓen, ɓee ɗoo yanginoke haa ɓe waɗi oo kalanduriyee ɗoo, ɓe waɗanii ɗum ɗoo julɓe ɓen. Kono ndaaren hoore meɗen hannde, en yoɓataa gollooɓe men ɓen e ɗii ɗoo lebbi. En yoɓataa lewru njoddi suuɗe e ɗii ɗoo lebbi. Huunde alaa ko waɗeten, rendez-vous-ji men ɗin fow, en yowataa ɗi e hoore ɗii ɗoo lebbi ɗi tawi ɗin, dewe men ɗen le fow ko e ɗii ɗoo yowi. Dewal meɗen yowaaki e lewru porto hay woturu. Hajju ngun e korka kan e dewe heddi ɗin fow, ko yowi ko e ɗii lebbi 12 wodduɗi ɗin, ƴawayɗi ka kammu yi'en ɗin, dewe ɗen fow ko ɗi yowi. Jooni non si tawii a anndataa nde ɗi darii, a anndataa nde ɗi yehi, an a kontaa ɗum ko a julɗo, haray a woopii laawol sahaabaaɓe ngo senngo ɗoo. Haray etoɗen, wurniten oo kalanduriyee ɗoo, etoɗen mo gooto gooto fuɗɗorte, yahee ɗiɗo ɗiɗo. Oo kalanduriyee hannde lolluɗo ɗoo, hatay ko boobooɓe no anndi mo. Ko woɓɓe sincunoo ɗum. Semmbinaa hannde kadi mawninaa fii mun haa tawi kala janngoowo, kala mo janngaa no anndi ɗii ɗoo lebbi 12 ka portooɓe. Jooni non lebbi men ɗin a tawa ɗoo julɗo, so a wii mo jombente, o inna ma ko honɗum woni ɗum? So a wii mo sabbodu paran, o wii ma ko honɗum woni ɗum? Anndaa nde ɗum ari, anndaa nde ɗum yahata. Idan dewe no woodi yowondirɗe e lewru ndun, 13 e 14 e 15, ayyaamul biid, a waawataa ɗi anndude e janvier, e février, e mars. Ɗum alaa e majji. Ɗum ko anndataa ɗum ko ɗii lebbi ɗoo. Idan accitugol men ɗii lebbi, jokka kontoore lebbi porto majjina hoore men calendrier meɗen on, ɗum ko faayere moolanaande non. Haray yiltiten hoore meɗen ɗoo e laawaade, si tawii moƴƴuɓe aranɓe ɓen mawnini huunde, en itti bote e mayre, en heɓay ella. أقول قولي هذا وأستغفر الله لكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله وكفى، وصلاة وسلاما على الهادي البشير المصطفى. عباد الله، اعلموا أن الله عز وجل نجى في هذا الشهر نوحا عليه السلام ومن آمن معه من الغرق، ورفع فيه إدريس عليه السلام فوق السماء الرابعة، وأطفأ فيه نار النمرود عن إبراهيم عليه السلام، وفيه رد إلى يعقوب عليه السلام ولده وبصره، وفيه تاب على داود عليه السلام وجعله خليفة في الأرض، ورد على سليمان عليه السلام ملكه وأنجى موسى وقومه من فرعون، وفيه رفع عيسى عليه السلام إلى الله، وفيه قدم الأحباش أصحاب الفيل لهدم الكعبة، وفي هذا الشهر صرفت القبلة إلى بيت المقدس في أول الإسلام، ثم حولت إلى الكعبة. En yetti Allah subhanahu wa ta'ala, ɗen toro mo e juulde Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam e ɓeynguure maɓɓe nden e sahaabaaɓe maɓɓe ɓen, o hisna ɓe. Jiyaaɓe Allah, annden haray ko ko wi'aa ɗoo no waawi wonde hara ko non woniri. No waawi wonde hara ko ko hottaa. Ko wi'etee kon taariika, ko feƴƴi kon ado me'en. Si wanaa ko Qur'aana tippi wowlani en, wanaa ko Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam maakani en, jumpugol e muuɗum, a waawataa wiide 100% ko fenaande. Parce que a maraa dalil. A waawataa non kadi wiide 100 fil 100 ko goonga. Ko yaa jogo e hakkunde. No waawi wonde ko goonga, no waawi wonde ko fenaande. Wonaa diina, wonaa aqiida. Sa a salike ɗum, bonnantaa ma fus diina maaɗa kan. Sa a jaɓii ɗum kadi, nafataa ma fus ka diina maaɗa. Idan, wi'aama wondema nduu lewru jombenta ɗoo, piiji buy waɗii e mayru. Almuhim, fii taariikaaji ɗin ko feƴƴunoo kon ado meɗen, ko ko Cheikh Aboubacry Jabir Jazairi wi'i kon ka tafsir makko. O wi'i qissaaji ɗin, yo en hattu ka Alla hatti ɗon. Ko tawanoo. A alaano ton, o winnduɗo nde deftere wallini alaano ton. Ko Alla tawanooɗo on ko o filli kon, ko ɗum ɗon woni tigi tigi on. Si goɗɗo goo wi'i filloto ko tawanooka e muɗum, hawnaaki o wola fenaande. Idan, e tawugol ɗii piiji jantaaɗi ɗoo ko e nduu jombenteeru ɗoo waɗi, si en gomɗin ɗum nafataa en hay fus. Si tawii kadi en gomɗinaali ɗum bonnantaa en hay huunde, ka ko winndaa wonaa e janngeede. Ɓe wi'i wondema nduu ɗoo lewru jombente, ko e mayru Alla subhaanahu wa ta'ala dandunoo Annabi Nuuhu yoolagol, kanko e ɓe wondi ɓen. Ko e mayru Annabi Idriisa ƴawnaa ka kammu. Ko e mayru Alla roccinnoo yiite nge Annabi Ibraahiima fof arano, huɓɓanoo fii bogol e muɗum ngen. Ko e mayru Yaquub hetti ɓiɗɗo mum on Yuusuf e gite muɗum ɗen. Ko e mayru kadi Alla dandunoo Annabi Muusaa. Ko marɗen dalil e ɗii jantaaɗi ɗoo fow, ko wondema ko e mayru Alla dandunoo Annabi Muusaa halki Firawna. Ko ɗum ɗoo Nelaaɗo maakani en, sallallahu alayhi wa sallam. Amma ko heddii kon, haray accen wona ka binndi ka woni ɗon, si a yi'ii a jaɓii, awa si a salike kadi, naa hay huunde. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, ɓaawo nde ɓe hewti Madiina, ɓe tawi Alyahuudiyankooɓe ɓen no hoorude ñande 10 jombente, ɓe lanndino ko fii honɗum hooranton nde ñalaande? Ɓe wi'i ko e nde ñalaande Alla dandunoo Muusaa e baabiraaɓe amen heddiiɓe ɓen, o halki Fir'awna e yimɓe muɗum ɓen. Meɗen hoorude ngal ñallal jarnugol Alla subhaanahu wa ta'ala. Nelaaɗo maaki ko min ɓuri hanndude e mon e dii Muusaa. Ɓay onon on jokkaa ko Muusaa acci kon. Nelaaɗo hoori ñallal ngal, ɓe yamiri sahaaba en hoori. Wonoyi haa neeɓitoyi e duuɓi seeɗaaji, ɓe maaki ɓe hooray jeenay on, ɓe watta e hoore 10 on, fii lunndagol Yahuudu, ɓay kamɓe ko 10 on tun ɓe no hoorude. Idan ko ɗum ɗoo marɗen ko jogitoɗen, ko selli, ko wi'etee waɗi e nduu ɗoo lewru, maa ɗum taariika ko sahaaba en jooɗinoo fotti kon, wondema ko e nduu lewru Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam feri, awa haray yo ɓe ƴettu ɓe waɗa nduu ɗoo lewru aranuru e taariika Islaamu on. عباد الله، نوصيكم بتقوى الله في السر والعلن، وفي إخراج زكاة أموالكم بشرطين: مضي السنة على الأموال وبلوغ النصاب. واعلموا أن نصاب زكاة الأموال في هذه السنة هو 51 مليون، فيخرج منه، أعاد الله إلينا الأعوام مرة عديدة، وتقبل منا صالح الأعمال، ونصرنا على القوم الكافرين. Jeyaaɓe Allah, hara miɗo wasiyo gooto kala e mooɗon hulgol Allah subhanahu wa ta'ala. Hulgol Allah non ko e ɗii ɗoo ɗiɗi, kene e gunndoo. Si tawii ka hakkunde jamaa gaa ko a mokobaa, a suɓay ko ɓornoɗaa, a suɓay ko wowlaa, a suɓay ko ñaamaa hakkunde jamaa julɓe ɓen. Kono non si a weddoyike an tun ɓe Allah ɓen, maa e nder jemmaaji niɓɓituɗi ɗin, a suɓataa ko wowlaa ton, a suɓataa ko waɗaa ko ñaamaa ton, anndu haray a hulaali Allah kene e gunndoo. Ɓuri heewude non yimɓe wawɓe nii ɓen, yo ɓe anndu haray hiɓe wondi wete kon naafiqaaku. Neɗɗo mo tawi ko moƴƴinta ko fii yimɓe ɓen no renti ɗum. Si wondaa e yimɓe moƴƴuɓe ɓen moƴƴintaa, reenataako. Neɗɗo si ko nii o wa'i, yo anndu haray mo mari ko wiyetee ko naafiqiyaagal tawa. Yo eto haa tawa ñande weddiɗaa an tun ka wonɗaa ɗon, hara gooto alaa moggo maaɗa ɗon, maa julɗo gooto mo hersataa alaa ɗon, julɗo gooto wi'a o accu ɗum ɗoo moƴƴaa alaa ɗon, tawa ɗon kadi a reenoto. Sabu Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ko ɓe maakani en, "Al ihsanu an ta'budallaha ka annaka tarahu, fa in lam takun tarahu fa innahu yarak." Ko wiyetee ihsanu kon, ko yo a rewir Allah wa si ɗa sutii mo, anndaa awa si tawii an a sutaaki mo, kanko mo suti ma. A maraa leydi ka yahataa ka Allah sutaaki ma. A maraa e niwre ka yahataa Allah sutaaki ma. A maraa e alhaali mo wontaa tawa o sutaaki ma. Idan won mo hoƴƴinoowo huloowo Allah kene e gunndoo. Haray yaltinee zakka jawle mooɗon ɗen, si ko fuɗɗoode hitaande nden ɗoo on ti waɗi kalanduriye muɗum on. Si tawii wanaa ɗoo kadi, wanaa forcément tawa ko ɗoo. Mo bee lewru ndu waɗani hoore mun ndun, yo ƴetto o ñiiɓa e ndun ɗon, ko ɗun ɗon sariya on yamiri. Haray fewndo tawnoo hara ko laamu Islaamu woodunoo, ɓe yalta ɓe ƴanta e zakka wa patente. Ɓe yaha e place mo kala, ɓe karkila, ɓe itta ko ittetee kon, ɗoo harani ko lewru wootu watte jamaa on fof, fii yo newane gollooɓe ɓen. Kono amma si tawii wanaa ɗun, ko mo bee nde faalaa woo ittata, ndaaru lewru ndu ittata e muɗum, ndu tabita e mayru. Haray ɓe wi'i nisaabu zakka on hikka, hari rowani ko 30 750 000, 85 grammes, e gramme 85 kaŋŋe on hawrayno coggu muɗum. Hikka yahi haa million 51. Prix kaŋŋe on ɓeydike million 21, maa million 20 e 250. Ɓeydi gila ndema rowani e jombente, heɓi hikka e jombente. Idan, haray prix ji ɗin ko nii woni e yaarude. Allah subhanahu wa ta'ala, ko ko o faalaa o watta hoore jiyaaɓe makko ɓen, si mo faalano kadi hara ko ɓaawo yiltitorno. Idan hikka ɗoo ɓe wi'i haray nisaabu zakka, si tawi mananku maa ko mbuukoy koy marɗaa koy, si ko yonaa million 51, haray zakka fawaaki ma. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم أرنا الحق وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل وارزقنا اجتنابه، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان، واجعلنا اللهم من الراشدين، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان، واجعلنا اللهم من الراشدين. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا، ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أحييتنا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا. اللهم اجعل ثأرنا على من ظلمنا. اللهم اجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا. اللهم لا تول علينا من لا يخافك ولا يرحمنا. اللهم لا تول علينا من لا يخافك ولا يرحمنا. اللهم ول علينا من يخافك ويرحمنا ويرفق بنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم لا تدع لنا في هذا المقام ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا جاهلا إلا علمته، ولا ضالا إلا هديته، ولا فقيرا إلا أغنيته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة لك فيها رضا ولنا فيها صلاح إلا أعنتنا بقضائها ويسرتها برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم نسألك بأسمائك الحسنى وبصفاتك العلى وبكلماتك التامة أن تبدل عسرنا يسرا. اللهم بدل عسرنا يسرا. اللهم بدل عسرنا يسرا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر لنا ولآبائنا وأمهاتنا وذوي أرحامنا. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.